Meas an ghfuil annach chuid cosúlachtaí idir actrian leabhar agus saoil í ar hain, go háirithe tuis go rastal ó heathair ar an ollscoil in Áile, thart ar an tréimhse tá faoi chabhadal sa leabhar, agus cosúla Martin ó Méileáid sa leabhar, níor chríochnaí brandán a scrúta hecéime riamh. Cé go néir na foiointe bahasnéise gur raibh simige a gcónaí sa léthireacht agus simige san ábhar, ach rinne sé fallaí ar an gcuid riachtanach den chóirsa agus ní raibh sé ag freastal go rialta agus ní raibh leis an chéime bhaint amach sa deire. Comhairle sin ceapan go bhfuil sé dachar ar uiribh aithint cá stoppen an fiction agus cá tosíon an nafiction nó a scéal hain, mar cosúla Martin bhí brandán néim lína déag nuair a fógraíú an phoblacht, bhí sé mar scoláire san ollscoil is ar nóí is tócha gur go bhfuil bailíon chaisiil bunaí ar chathair na Gaillimhe an áit an raibh brandán ar ollscoil agus ina chónaí ag an am. Agus ceapan go dtugtar sin faoi deara sna tagartí donna doganna agus an chearnó mhór agus an chuoine bhfuil bailí Gaeilge taobh mó den bhaile. So ní léon doubt faoach go bhfuil sé bunaí ar chathair na Gaillimhe agus ghlacamid leis mar sin go cuid den na charachtar bunaí ar dhaoine ar casú brandán orthú thart ar an am sin. Tá sé suntasach go bléann ó heathair téimi ar nós an Leabhar Gaeilge sa leabhar seo, mar cuireadh gló é i lár na seachtaidí agus ar nóí tá sé site nó lunaí ag deireadh na nathadaí, agus níor nós de scríbnóirí ag an am sin in Gaeilge nó i Méarle, faoiban na Sóisialta cosúil le Leabhar Gaeilge a phlé. Agus ní raibh bhí brandán a gcónaí an fragmatach ceapam, agus ní raibh leisce ar riamh faoiban na Sóisialta a thabhairt chun solis. Agus is tócha gur clí sé gcónaí le dúlgas an iiriseoire an íranna insint agus a churros cóir an phobal. Feidhmid anléargus sa leabhar seo ar ógurt na poblachta th deireadh seachtain na cósca 1940. Is stoilm go raibh ó heathair ag géirí an tréimhse sin is stair na hÉireann a chur os córbhaintear na hÉireann. Ach ar an iomlán sa leabhar ní hégur léargus dúilteach aimimid ar an boblacht, a ceapan go bhfuil sé déanana beagas fiú den rud ar fad, agus dúirt sé in alt ar an Irish Times níos déanaí ag deireadh na nochtóidí gur cheap sé héin nach raibh gceist ach fichiil focail agus go raibh de bhaléire a géirí poblacht a glí ar an tír ach deir sé héin nar chur an duine boghrunne riamh ahrú ar be faoi deara is stad na tíre. Ceapan go sé an spéisiúil go bhfuil andáil sa leabhar idir Fianna Fáil agus Fine Gael. Tá annach chuid tagartí de lucht na blue shirts agus chuirsíos ar ghaoine ar nó fear séirstát neamh leis Gaeilge agus a lehéad. Fiú nuair atá rud sinanta cosúla hanamnú an bmhóthar nu i gceist, tugann sé an scéalúin faoin aine sa bhí idir lucht Fianna Fáil agus lucht ina Gael, fiú ó thaobh anam a fiocha don bmhóthar nu. So sin mar bhí cuasaí ag deireadh na nathadaí mar a eicensmuid sa leabhar, a ceapam sna seachtaidí agus go háirithe ina dhiaidh sin agus ag scríb don Irish Times gur bhreá ó heathair go raibh pobal na hÉireann ag bogu a raibh ó pholaíocht an chugaí cartha. Agus béidir sna seachtaidí mar gheall ar a raibh ag titim amach sa túisceart go raibh ard bhaintear na hÉireann dírí ar na tribloidí sin agus gan a bheith chomórthais is a bhíoh siad faoi na difriochtaí idir an dá phríomhpháirtí. Mar a dúirt ó heathair hain níos déanaí in alta chuid ní raibh de dhifriocht ar bith idir an dá phártaí ag deireadh na nochtóidí ach go bhhain an stair. Ceapan go tanga an leabhar seo sothigh go leor, agus is tócha gur bin an fá gonneacha sé bhaim chomór sin ar bhaintear na hÉireann nuair tháinig sé amach. Éiríonn le brandán gnáchaint an Gaeilgeoire a chur os ar chóir, tá annach chuid frásí ann nach glóisfá taobh mod do Gaeltacht Chonamara, agus taobh stiide sin is nós leis ascaní a chur isteach agus caint gáirsúil agus a lehéad. Agus ní raibh aon leisce ar riamh clí le gnáchaint na bhar, so rudaí ar nós chuirsíos ar chalíní agus an chuoine dog an bilín na cuiscíní do bhhartín chun ionas go méid sé an lí le na leanán.
Ceapan gur gonneací na rudí sin I bhaim ar phobal na Gaeilge agus ar phobal na hÉireann trí chéile, mar a ríist ní rá siad nós ag scríbhneoirí I méar le nó an Gaeilge téimí mar sin a phlééis a litríocht ag an am. Ó héman na garsúlaachta de, bhí ó heir I gcónaí an fragmatach ina dhearca agus chuir sé isteach go mór ar na hoctóidí gur raibh cosc ar an iris hasanach private eye mar gheall mar dúirt sé hain airí rubber fógraid a bheith ann de airí rubber nar eil do héránaí na tíre seo. So cé go raibh an chinseacht ifigúil fós I bhaim ag dearan na nochtóidí, bhí ó heir hain ansásta cuasaí frichinúnaí a phlé I lár na seachtóidí agus ar nó tá an leabhar bunaí tá an leabhar loníthe I tréimhse níos luaithe ná sin fiú. So ceapam go bhfuil chuirsí is nua íseach, chuirsí is réalaíoch á chur os ar ggóir. Tá teangas gáirsúil sa leabhar seo suntasach go leor agus níl chuirsí is níos fearr ar ná an chuí ina dog an bilín a chuiscíní leat á chuiscíní do bhartín ar an chéiste agus ar nóí bhí frichinúnaí mí ghlathach in éireann san am sin ag I 1910 agus fiú nóra chuirú an leabhar amach I lár na seachtóidí ach deir bilín go bhfuair sé iad ó air na neataí an ihe river sin agus go bhfuair sé hain iad ó chrú an bhaid a tháinig isteach ó learfol. So míníonn sé an scéal dúin faoi céco cumádach agus a bhí socí na hÉireann ag an am ach ar nóí déanaan ó heir chuirsíos ar seo le caint gáirsúil na bhar agus nuair a thugann bilí na cuiscíní do bhartín mollann sé dó an beart a dhéine I gcuoine ar hain. Agus feictar an caint gáirsúil sin I rith an leabhar ar fad sa chuirsíos ar rá ach go háirithe agus ar na míonta atá ag Martin I gcónaí, fiú ag deire an leabhar nuair a éiríonn sé leis lí le stelle, deir sé nar bhrá sé ciontach in dhé. Cé gur tógó é san le creidimh catlaicach agus gur cheartó bheith ciontach asach an fecha sin, deir sé gur chuma leis agus ar nóí deir seachtain na cásca bhí a gceis, so béidir go raibh sé sin níos measa ó thaobh cuasaí amide. Ach is tócha gur raibh ó heir I gcónaí neamh aglach maidir le cuasaí mar seo a phlé agus a chur os cór an phobal. Is léir sa leabhar nach éiríonn le Martin socrú síos I mbaile an chaisiil agus tuairt faoin na gcuid stadáir go fánmhar, cé gur raibh again nuair thosaigh sé is dócha. Agus ghuilann cuasaí an bhaile go mór agus ar nóí tinnis a athair. A chomáile sin ó thaobh stadáir ar intan an charachtar de, ceapam go raibh beidir cuid na tréithe sin ag ó heir hain chomá, bhí sé den nósaige an tíre heistil mar chud den obair. An chéad fosta bhí again ná mar himar a leabhar agus ar nóí bhí sé ag taistil na tíre seo. Ina dhé sin ba bhinnic dó go amach ag tuairiscóireacht sa túisceart nó timpeall na tíre. Agus fiú go raibh sé go minic ag tuairt cuairteanna ar thíre eile th Chlár, chuir sé faoi sa ghearmáin lena chlánar fa písa agus ina dhé sin I baras lena bhean. So ar an umláin ceapam go bhfuil cuid na tréithe Rainan le Martin sa leabhar le feicáil I barsantacht I dhéithir hain chomá. Rinne ó heir hain tagart de ráit a scoilú leis an údar H.L. Mencken a dúirt go mbíonn údar ar bith I gcónaí continuously and inescapably in the presence of himself. Agus cé gur ag caint ar uignas an scríbhneoire a bhí Mencken. Ceapam go dtugann sé sin léargas dúin ar intan an scríbhneoire chomá agus an chuí nach raibh an chuí nach bhfuil údar ar bith in ann éilú ó na haithí hain agus ó na eispéiris hain ar an saoil. Agus ceapam mar sin go bhfuil blaise de héal bhrandáin hain le feicáil sa leabhar seo.